Santan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras sa Radyo DCGB, 5 minutos pasado alas 5. Maray na hapon mga tugang oya po ang mga baratang unyan para sa aga digdi sa Radyo DCGB. Mga baratang maruluwa sa aga sa mga dyaryo nasyonal. Enot sa PBN DCGB. Sa mga baratang unyan para sa aga. Detalles kan Barata. Sinabi ni Food and Drug Administration Director General Eric Domingo na ang mga doktor na iyo ang nagreseta nin bako restradong bulong keriba ang bakuna pariyong may pananimbagan kriminal sa mga importers asin ang nagpapabakal nin bako restradong produkto. Ini ang siya yung pahayag duwang aldaw matapos na si San Juan City Representative Ronaldo Zamora magsabi na ini nakakuanin duwang doses nin bootleg Sinopharm COVID-19 vaccine kan Desyembre 2020. Tayong ipinaluwanag na pariyo may kaso ang doktor na nagtaon ng bulong asin ang importer pati na distributor dalang tabawal pagpalaog nin mga bulong na bako man rehistrado. Kadagdagan na 1 million doses nin Sinovac COVID-19 vaccines ang nagabot sa nasyon kasubagong aga. Lunad ka na Cebu Pacific Flight 5J671, naglanding sa NAIA Terminal 3 ang mga made-in-China vaccines alas 7:35. Sinabi ni Vaccine Czar Carlito Galvez na sa Sabado may maabot pang kadagdagan na 1.5 million doses nin Sinovac. Ngunit na bulan na biglalauman na 16 milyon na doses ang maabot sa nasyon. Poon kan Pebrero 28, sagkod sa pagtapos kan presenteng bulan, piglalauman na 33 milyon doses ang maabot sa nasyon. Sinasabing bilang, 10.4 milyon ang binakal kan gobyerno, 7 milyon ang nahali sa COVAX facility kan World Health Organization o WHO, sobra 2 milyon ang donasyon kan ibang nasyon, asin na natatada, binakal kan pribadong sektor asin mga lokal na gobyerno. Miyaras tanto dagdag na barata ulit dyan sa luwas si Ans Galero. Ans, kamen. Balik na ang probinsya kan Albay sa Modified General Community Quarantine o MGCQ status. Ini matapos na pirmahan as inipaluwas ngunit na pagkahapon ni Gobernador Al Francis Bichara ang Executive Order No. 23 may kinaraman sa nasambit na ng bagay. Kung babalikan, tulong Executive Order ang pinirmahan kan Gobernador poon kan Hunyo 1, 2021 na ipinagkaagsaan mga ibang munisipyo sa syudad sa probinsya kan Albay sa irarom kan General Community Quarantine dahilan sa halangkaw na kaso ni COVID-19 digdi sa tuyang probinsya. Sa ngunyan, sigun sa gobernador, nakakuasindan nin report asin informasyon gikan sa Department of Health o DOH Bicol kung siin gikan sa 90% o nagbaba sa 57% ang attack rate and COVID-19 sa probinsya kan Albay, mantang naglangkaw man gikan sa 54 sagkod 70% na ang recovery rate kan COVID-19 cases sa tuyang kapalibutan. Sa ngunyan, pinagpapagiramduman kan gobernador ang gabos na mga lokal na ehekutibo sa kada LGU na maski na nga ni ipinagbaba na giraray sa Modified General Community Quarantine ang estado kan probinsya, dapat man giraray na ipautob ang striktong minimum health standards. Dagdag na bareta, Ans Galero, DCGB. Miyaras tanto. Suportado kan Commission on Human Rights ang desisyon kan gobyerno na tugutan ang mga aki na may edad 5 anyos pa itaas na magluwas sa indang harong asin sa mga lugar na turos na ang lockdown restriction sa pagsasabi na ang siring na lockdown iyo ang makakabuhay sa kakusugan kan mga aki.
Sinabi ni CHR spokesperson abogada Jacqueline De Gea na limitadong social interaction, remote learning, asin ang pagsara sa mga recreational facility dalan sa COVID-19, yun nakaapektar sa mental health asin ugali kan mga aki. Sinabi niya na sa desisyon kan gobyerno na magkakalawas sarong dakulang bagay ini sa mga aki. Inabisuhan kan World Health Organization o WHO ang mga tawo na iwasan ang pagkondukta nin mixing asin matching kan COVID-19 vaccines gikan sa manibaybang manufacturers. Sigun kay WHO Chief Scientist Soumya Swaminathan, ang mga siring na desisyon dapat itaong kwenta sa mga public health authorities. Magiging maribok ini pag ang mismo mga tawan madesisyon kung sinda gustong magkuanin ikaduwa, ikatulo o sagkod ikaapat na dose. Importanteng halatonan pag-aadal kan mga public health agencies para maaramanan ng safety asin immunogenicity kan paghalo asin pagtugtam kan manibaybang brand kan bakuna. Bago ini, sinabi kan WHO Strategic Advisory Group of Experts on Vaccines na ang Pfizer COVID-19 vaccines iyon pwedeng gibuhan na second doses sa mga natudukanin primerong dose kan AstraZeneca. Ang Oxford University sa United Kingdom padagos na pigaadalan ang paghalo kan AstraZeneca asin Pfizer asin ang Moderna asin Novavax vaccines. Miyaras tanto ang mga resort asin iba pang tourism destination dapat maghagad ni negative RT-PCR test sa mga turista asin bako antigen test. Tagkod na ang mga local government units matugot sa mga bakunado na daina magpairarom sa COVID-19 testing. Inyong pahayag ni Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat kasunod kan mga informasyon na may nagkaparang resort sa nasyon naghahagad sa nani sa mga turista ni negative antigen test result. Tayong sinabi na dapat RT-PCR talaga nagadon sa pagsasabi na talagang obligado ninda ang RT-PCR test. Mantinidong hagyat sa gobyerno sa indang COVID-19 immunization program ang target kaining mabakunahan ang 77.75 milyon na Pilipino sa katapusan kan taon. Para makamit ang herd immunity sa katapusan kan taon, sinabi ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. na kaipuhan nindang mabakunahan ang 77,746,906 na Pilipino o 70% kan kabilugan na populasyon kan nasyon. Ang total population kan Pilipinas nasa sobra 111 milyon. Kung kan Hulyo 11, nasa sobra 13 milyon doses pa sana ang nagagamit kan gobyerno asin na 3.5 milyon na Pilipino pa sana ang vaccinated o 4.54% ang kabilugan na sa populasyon. Nasa 9.6 milyon man ang nakaresibi ng first dose kan COVID-19 vaccine. Sa ngunyan, ang kabilugan na supply ng COVID-19 vaccine sa nasyon nasa 20.7 milyon. Ibinulgar ni Senador Coco Pimentel, PDP Laban Executive Vice President o kaya Vice Chair na may ibang grupong nangangapudan sa iya na bawion ang suporta niya kay Senador Manny Pacquiao. Sa sinabi na dai niya masabi kung ang kampo ni Energy Secretary Alfonso Cusi alagad may nareceive siyang text. Enot kani bukas si Pimentel kan sa iyang pagtaunin suporta sa mga plano ni Pacman sa masunod na eleksyon. Sa ibang nalado, dahil man sinabi ni Pimentel kung anong posisyon ang puntirya ni Pacman sa 2022 election. Dapat ikonsiderar kan gobyerno na mantiniron ang General Community Quarantine o GCQ stats sa Metro Manila sagkod sa katapusan kan Hulyo. Sigun kay Octa Research Fellow Ranjit Ray na mantinido pa man giraray na patakot ang Delta variant kan COVID-19. Pero sinabi ni Ray na pwede man magturos ni nagkapirang regulasyon o paghigpit lalo na sa mga business establishments. Sinabi niyang bako pa kwalipikado ang National Capital Region o NCR para sa modified GCQ. Ang kabilugan na sitwasyon na sa NCR, iyon magayon na pero kaipuhan mamantinir ini sa pagpapakusog kan pagbakuna. Importanteng mabakunahan ang mga senior citizens as siniguang comorbidities. Hinagad man kan Octa Research ang gobyerno na mantiniron ng NCR Plus plan para marikas na malampasan ang pandemya as sina magkaigwanin aregladong selebrasyon nin Pasko. Bilang pagrekonosir sa pagiging heroe kan mga soldados na nagadan sa pagbagsakan C-130 aircraft
sa Patikul Sulu. Sarong resolution ang naisumitir sa Kamara de Representantes. Napapalaman sa House Resolution 1957 na naisumitir ni House Deputy Speaker Asin Cagayan de Oro City Representative Rufus Rodriguez ang pag-inganyar sa Kamara de Representantes na midbidon bilang fallen heroes ang 49 mga soldados na nagkagaradan asin 46 na naerido sa nasabing insidente. Ididungan pa man niya na magkakanego siya ng midbidon bilang mga heroe ang mga soldados na involto sa insidente dalantaan mga ini nagduman sa probinsya na may misyon asin labanan ang terorismo sa nasabing lugar. Mahororon pa ang mga alkalde sa Metro Manila kung tuturo sa naodaipa ang quarantine restrictions sa Metro Manila. Sigun ini kay MMDA Chairman Benher Abalos, sa taho pa man kan pigpapalataw na posibilidad na mag-MGCQ na sa NCR. Sinabi niyang pigukonsulta nindahan issues sa mga eksperto lalo na tapigbabantayan pa man giraray ang Delta variant. Mientras tanto, tiwala si Senador Sherwin Gatchalian na makaagi ang 18 taon magiging lay na ang ipigbubusol na LPG Industry Regulation Act. Sa sinabi na naprobara na sa Bicameral Conference Committee ang propestong lakdang na may kamauotan na matawan ng protection ang mga konsumidores sa paggamit ng LPG o cooking gas. Kung magiging lay, napapakarenakan mga industry players ang kalidad kansiya ng produkto, sharing man, serbisyo. Pwede na magkaiguanin cylinder exchange as in swapping program kung saan pwedeng magbakal ang konsumidor kan gusto nindang brand ng LPG maski iba ang silyo kan sa indang tangke. Siniguro kan Department of Science and Technology o DOST na ang supply kan COVID-19 vaccine sa nasyon na ay maapektaran kan clinical trials. Sigun kay DOST Undersecretary Rowena Guevara na ang nasyon igwang kasunduan sa World Health Organization o WHO para sa pagkondukta ng Solidarity Vaccine Trial o SVT sa nasyon. Sinabi niya ang mga bakunang gagamiton sa trials aday magahali sa national vaccination programs dahil day ini nakapasara sa phase 3 o satisfactory results. Paliwanag ni Guevara na kapag ang bagong bakuna nakapasara sa phase 3, pwede ning isabay sa mga opsyon kan mga nasyon para sa indang vaccine deployment programs. Yan mga tugang detalles kan mga barata ngunyan para sa agadigdi sa Radio DCGB. Sa pangarakan mga pagariba, manito tanya sa lado teknikal. Kami po ang nagatod kan barata. Ako po si Francia May Boras. Ako ma po si Edwin Teral nagsasabing mabalos kan sino pagantabay. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Pili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand 2.4 kilogram pack. Kayang araw-arawin ng tibay hanggang sa next sweldo. Dahil mas mura ito kumpara sa patingi-tingi. Sweldo na,